Hás gorí báiyain zibá néki uggúa manúic dekór, feçor modé operecon gorá, silaniya, ibá de uggúa añárar Ruáingga zati bái, e báibar foran aiyér zar, éndilla fotór modé fori giyé dé sórotoré añáráre bekkúnoré súal goijjé dé bái ibár laifollái, bái ibár zindigigán basaibállai, onoré de añáre súal goródde, añáre basaiya óide Alla, onorá usila mili banai añállai, onorá sailé añállai bóli usila boni faró. Hás gorí onorá usila boniyaré de asé, onorá añáre kessú musáada goillé añár zindigigán cúce basaiyéne aññí amottú duniyar modé aiyéne de asé, añár fuain cúain loi aññí de asé kessú Allar ebadot gorí asé, añár mootor dóti kile aññí de asé súab faiyum, ar súab inor bákar modé, borator modé óito faré onorá boit faribá. Hétolla bóli aññí súal gorí de, añáre kessú onorá musáada goró na, hénkoiyéne bái bái de asé, hácfatalor bútottun de asé súala saili goródde, hás gorí báiyain oner de aññí de asé, ekkán sis monot gorí, biyari immaré bóle ruki saité zailé bóle becá bicí súab, ziyólor bóle hodi sailé bicí súab. Hás gorí añára tó saité zai nofarir, dure de sórotoré. Añára óice saá nastar hossá undi bái ibáre di farai dóti kile, bái ibálla tó ekkán zindigi bonibó falla, índilla 210 bái 20 bái miliyaré óice, bái ibár opereconor hosságan, ar uggúa operecon gorá foror bóle. Toi hosságan óice fat dóti kile, bái ibá becá bicí kúci óibo. Hás gorí bái ibáttun ziín accíl, boóttun de asé kessú cúna rufá de asé ziín accíl, híino besi kini gorí, foila cúrur operecon zibá diyé, híyar modé hótom óigiyoi. Toi bái ibáre de asé ehón añára bekkúnottun de asé, mane ki, zeddúr fari oddúr sai za foribó báiyain. Allar ikká saiyéne óice añára bái ibáre óice kessú zindigigán banai di fari dóti kile bái ibár fuain cúainor siyára sai óile añára de asé bái ibáre ekkána gorí hélep gorí faillé becá bicí súab óibo Allar hañsé faiyum dé no báiyain. Tóile só onorá bái ibá de asé ehón hácfatalor modé, hácfatalot de hétolla bóli. Te hácfatalottún de asé aijja añára onorá bekkúnor hañsé ekkán súala saili goijjí dé bái ibár laifolla añára bekkúnottún de asé báfi soón foribó. Please onorá bídiyogan céar goró, bái ibár zindigigán saiyéne, bái ibár fuain cúainor gín saiyéne, bái ibár bouwor ikká óile saiyéne onorá bídiyogan céar goró, ar ze zentú fare héntu de asé musáada goró, zibá néki lombor uggúa orot tulí di, lombor iyór modé konthák goró, konthák gorí bái ibár hálot zani fare no só, zaniyaré héçe táke dóti kile onorá zaiyéne modot goró, ar no fare dóti kile bái ibáre diyéne de asé bídiyor sáte modot goró. Bái ibá Koksabazar hácfatalor modé onoráre ekkán rikuwes gorí de, please, añára onorá bekkún miliyéne óice bái ibár zindigigán basai fari dóti kile Allar hañsé faiyum falla, zindigir modé aij foijjonto ekkán bála ham gorí no fari, yían óile gorí saiyéne bála ham. Héndilla buziyéne de asé, 210 tiya gurufor modé zimmadar báiyain, WhatsApp gurufor modé onorá de asé, e bái ibár kistágan tulí dóriyéne de asé, e bái ibár zindigigán basai diba bóli aññí acá ummid gorír. Aññí óilde onorár bái Nur Kamal, Insaniyot TV channel-ottún onorá bekkúnoré cúkuriya, tehe diler sáte dua. Ar onorá añár fúañti asó dé hétolla bóli aññí becá bicí kúci, hámica aññí de asé onoráre endilla endilla súabor mane ki tuwai tuwaiyéne sóiyi bídiyo ókkol aññí onorár modé tulí dóijjum incáalla. Ar céar goróngan onorár zimma, onorá céar gorí diba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.